Aniu, tá bach an Nodanna Campála eile a hospantíh. Beidir treis lá fad a siúil gúil si bhígéire Campa hógail, nó má aithríonn an aimseir go toban go gatú fosca hógan faoi dhéifar. Agus chuige sin tá chun an tarpa seo úsáid. Agus písí beag téada. Chuna se héana ní gádoing ach há chrán a aimsiú agus an sin písí téada I cheangid leo an seo. Tá sé bhád níos fosa uaireanta an fosca seo héanamh ná pobal mór a chrochadh leat. Agus é seo a tharach agus a áisce agus seo a ordós agus a chmadas an foscaging a chrochadh. Agus inis ní gádoing ach an tarpa áil. Agus chrochadh muid é seo creasta mar sin. Jo, muid rá fís Europa eile agus tá chuníd seo I cheangailt mar ben tíobh seo oscailte. Is títhe is féidling I seo rúna síos beaganí ach a rihin le beidir nach deastamhain an rud ar fád a rúna síos. Chumid an písa téada seo an seo ar dús agus chumid punna isteach an sin. Go minic aithríonn an aimseir an sciopí agus muid moffaoin éir agus is gá fosca hógáil an tapaidh. Muid é sin a second, as go muid siar an seo agus dheomid an carnéil eile an seo. Mar sin ní leach 3 fís a téada in úsáidí chun an fosca seo hógáil agus chuirmid lúb eile an seo ag an mbun. Agus tá mar chun punna a chuir isteach an seo. Tá mar chun dul ar chúl inis agus I ríist agus trasling dí an cúine eile. Nis, cínta go bhfuil na punnaí ar fad san áid cheart agad. Agus inis, tá fosca breá sciopí agad an sin a chmadas tú tírim ón droch aimseir. Nodanna Campála ionintach eile sin agam díobh.